Дыууын цыппӕрӕм июлӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны йӕ тыхы бацӕудзӕн профессионалон ӕфтиӕгты хъалон. Пайда дзы кӕндзысты, хи куыст чи кӕны, ахӕм адӕймӕгтӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, арӕзтад ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ чи кӕны, йӕхи кондад чи уӕй кӕны, уыдон. Ныхас цӕуы хи аивгӕнӕн лӕггад хӕдзары чи кӕны, бӕлццӕттӕ ӕмӕ уӕззӕуттӕ ласӕн куыст, видеоӕрмӕджытӕ ӕмӕ къамтӕ чи исы, уыцы адӕймӕгтыл. Хъалоны руаджы сын бар уыдзӕн закъонмӕ гӕсгӕ кусын. Ивартӕй сын тас нал уыдзӕн. Уыимӕ ӕфтиӕгтӕ афӕдзмӕ 2 милуаны ӕмӕ 400 000 сомӕй фылдӕр хъуамӕ ма уой. Хъалон фиддзысты льготӕты хуызы, йӕ нымӕц ӕвӕрд 4% кӕмӕн у, ахӕм. 6% та юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис ӕмӕ амалхъом адӕймагыл нымад чи у, уыдонӕн. Профессионалон ӕфтиӕгты хъалонмӕ рахизӕн ис хъалонты уӕлӕфтуаны. Афтӕмӕй хъалонты инспекцимӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕттын нал хъӕуы. Хъуыддаг ӕнцон у. Регистраци чи скӕна, уыдонӕн фадат ис пайда кӕнын амалхъомадӕн ӕххуыс чи уа, ахӕм ӕппӕт лӕггӕдтӕй, куыд юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Фарон аз ацы хъалон фыццаг хатт фӕлварӕны хуызы снысан кодтой цыппар регионы. Хи куыст чи кӕны, ахӕмтӕ дзы срегистраци кодтой 305 минӕй фылдӕр. Коронавирусы рӕстӕг цы хъалонтӕ бафыстой, уыдон сын паддзахад ӕххӕстӕй фӕстӕмӕ радта.